teman-teman, kali ini kegiatan saya memikat burung lagi guys. Ini harinya lagi pagi guys. Saya memikat di tempat yang kemarin. Oke, tunggu saja videonya. Ini kita pembuatan ranting guys, mencari ranting maksudnya guys, untuk pulutnya guys. Jadi kita sudah dapat rantingnya guys, kita pasang pulutnya. Dibawa bapak saya. Guys, kali ini kita mau sampai kita pasti guys. Kita lagi kita sampai guys. Oke guys, kita sudah sampai guys. Kasih guys. Tepatnya ada di depan saya guys. Kemarin tali sudah dipasang gitu guys. Oke guys, tepatnya di atas guys.
Oke guys, ini hasil pertama guys. Jadi guys, Oke guys, mungkin kita sudahi aja perburuan kita guys.
kita akan bangkit pulut kita nih guys. Pulutnya kurang bagus guys, banyak lepas. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel saya guys, Gigi Kalteng ya. Saya akan melepas pulutnya aja guys.